dengar sendiri. Oh ada kok ini. Ini tanggal berapa? Selanjutnya nanti ya. Ada ya? Setengah 4 masih makan. Sekarang masih makan. Iya. Oh ya.
tapukama parminggota di bagasa tikion masuk mahita tu tangyang nahohom. Amin. Tak puji Tuhata marede hita. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, ai ibana do mangenet patu sia jorgong, sia do sai do pakon ma au jala asiro ham diau, ai pujung jala nadangol do au. Hodo ale Jehovah dihalungutur rohaku, ale de bataku marhabo satu hodo au, saya unang paila au, haleluya. Martang yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, disuruh ho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion asa disegai akka ulau ni sibolisi sai padungo mahami marhite-hite to dimna badiai asa unang tarpedem hami di bagasan dosa alai asa monang hami sahat ro di ujung jala asa mardame hami saleleng di tanoon pai masahat hami Tuhan uluan na sora suda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dul mahita.
Martangi homa patik ni debata di mingguta sadarion ima sian 5 Musa 4 ayat 20 sia. Alai ia dilului hamu olat ni Jahoba debatamu sajuk panghodo ibana molotung dilului hamu ibana sian nasa rohamu dohot sian nasa ate-atemu atong rap mangidogogo mahita mangulahon nau bartu patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nau bartu patik mi amin. Tato poti ma dosata martangiang mahita Tuhan debata pargogo na suatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habang sahabadiomi manopoti jala mengangguk dosa nami masejojot warsahi hami ho marhite-hite pikira dohot hata
dohot pabainan nami narwai, daku haholongi hami hosian nasa rohanami, dohosian nasa ate-ate nami, dohot nasa tudinami, dohot nasa gugunami, nang dongan nami, dang doso diri nami hubaik kami. Dibahini tamado rimasammu jala uhumammu hami, tuhamatean saliling nililing nai. Alai nama purus mahami nuaing tuasini roham nagudangi, mangido sian nasa rohanami, asesaan ni dosa nami saluhukna, sayurupi mahami paubahor rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham, si pangulu hami dohot ala ni guarmu nabadiai, ali Tuhan saya asima roham di hami halak nadangolon, amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Songonodo hata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau hamu akan aluja jalan nasorat hupasonang pehamu, buat hamu ma augaku tu hamu, guruhon hamu masianau, aina labok doau jalan naserep marroha, asa dapotan hasonanga tu dimuna, ai labok do augaku jalan yang dodohot nahu parposaton, asa ngapom ma di debata na digijang. Amen. Dul maita. Tabigima hatani debata turpuk epistel di hari Minggu sadarion sian Heber di 10 mamuka sian ayat 10 sia 125 tajaha margati sorin. Atong ali akadongan adong do dihita hiras niroha lahu bongot tu bagasan nabadiai di bagasan mudar ni Yesus. Jaladong do dihita malim nabulun si gom bagas ni debata. Momos ma tatiop pakirimon na tapar hatopoti ay haposa do na marbaga-baga hosa. Unang tatadikon parpunguat tahian songon na hinasomalhon ni nadeba
tung masih paingotam mahita jalalam imanian ala lam jonok di ida hamu ari i songoni masahatna martua do aka natumangion hatani debata jala naupeopsa. Amin. Tidak koma hapor siautai songon na hina tidak kon ni dongata sa hapor siaun disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi do tanu au porsea di Yesus Kristus anak debata jahuba na sesadai imana ni tubuhon di si Maria nagabe-gabia siaton di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhumon di silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun de bata jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tod di porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohot di hasesani dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak na mate dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Hudul maida. Shalom. Salam. Hamuna dongan sahoporsiaon di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Adorang so jinahahon odolan titing ni huriata di hari Minggu sadarion atas goarni Parhalado HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta Parjolo mahu pahasatami hata horas tuhita saluhutna dohot tuaka dongan na oddo perap marsaur di parmingguan HKBP Yogyakarta sadarion hupasatami ma tabe di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus horas madita saluhutna uduk tusi tabegema odolan ni titing ni huriata sadarion jalaboi tajaha di papan pengumuman ni huriata manang marhite sop kopi titing di WA grup wilayah manang kategorial napar jolo goar lapatan dohot topik minggu 8 Maret 2026 goar ni minggu okuli saitong do mangaranap mataku dopak Jahoba Pesalmen 25 ayat 15a 2 Pakobasion di ibadah pukul 5.30 nabar jamita ima pendeta Ucok Fernando Hutasoit MTH agenda Sintua Halimbong ST titing CST IA Sinambela
Telu, pertanyaan wilayah di Bagasan Mingguon. Selasa 10 Maret 2026 pukul 10 walu. Nama jabui keluarga Insinyur S. Pasaribu D. Borutapu Bolon, Inganan Samirono Baru, nomor 54B, belakang Wisma Immanuel, Yogyakarta, masuk ke wilayah tengah. Selasa pukul 10 walu di Bagasni keluarga Insinyur Hamar Paung Boru Sirait, Inganan Jalan Bantul, KM 5, Kueni Bantul, masuk wilayah selatan. Rabu 10 Maret 2026 pukul 10 walu di Bagasni keluarga A. Situmorang Buru Marbun, Inganan Jalan Gambu nomor 2, Manukan Condong Catur, Depok, Sleman, masuk wilayah utara. Rabu 10 Maret 2026 pukul 10 walu di Bagasni keluarga Supardi Hutagalung SPD L. Boru Sitompul, Inganan Sonoharjo Margo Katen Sayegan Sleman, masuk wilayah barat. Rabu 10 Maret 2026 pukul 10 walu 30 di Bagasni keluarga HH Pasaribu E. Boru Sihaan, Inganan Jalan Sekarwijan nomor 17, Klitren Gondos Kusuman, masuk wilayah timur. 4. Ulauni kategorial Boy Tajaha Songon Narastar Surat Asa Sudema akar ruas ama ina lumobi seksi madohoti pertanyaan hobar tu kategorial nabi. 5. Parpunguan ditiki panaonan passion ni Tuhan Yesus. Hobar tu almanak ni Huriata di Bagasan pertanyaan wilayah. Di patu pama pajahaon panaonon pasien ni Tuhan Yesus di Bagasan pertanyaan ganup wilayah. Sian nasomal di patu padi gereja. Alai nuaing gabed di pertanyaan wilayah ma sialani i ria mahita madohoti pertanyaani. 6. Ruas naib baru mulai sadarion Minggu 8 Maret 2026 gabe ruas naib baru HKBP Yogyakarta ima keluarga Niko Ferry Salomo Sirait Evelina Destari Boru Huta Barat. Narosian HKBP Batu Mamak Resort Batu Mamak Tor Gamba. Alamat masuk wilayah timur. Anggiat magabe ruas na burju nasida di pargogoi tuhata. Nunga perkenalan di parmingguan pukul sia. 7. Ruas marguru nahona RPP Ruhut Parmahanion Pamisangon HKBP. Hobar tu RPP HKBP tahun 2020 tolu hona Ruhut Parmahanion dohot Pamisangon do Ima Arjuna Bles Dio Simanjuntak. Alamat Keragilan Condong Catur DP Romawi 3 106 Sleman wilayah timur. Siala nama ralo tu aturan nihuria dohot patupa pardongan saripeon tu huria naso marhadomuan tu dokmani HKBP. Walu Konven Distrik 18 Japarteng DIY. Di hari Senin siang Maret 2026 pukul 10 WIB di Patupa Distrik 18 Jabarteng DIY Regional 2 do Konventu Sude Pangulan Nago Tiki Rap dohot keluarga maringanan di HKBP Kertanegara Semarang Resort Jawa Tengah. Sia undangan persekutuan doa Okimene Pedeohana. Di hari Senin siang Maret 2026 di Patupada Persekutuan Doa Okumene Pedeohana Maringanan di GKJ Sarumulyo Jalan Raya Kaliurang KM 6,5 Gang Pandega Bakti nomor 20 Manggu Catur Tunggal Depok Sleman. Asasude Seksi Paropuan Madohoti Ulauni.
10. Kegiatan seksi perempuan. Domutu program perempuan distrik 18 Jabarteng DIY di Patu Pado Ulon pembagian takjil tusude warga di sekitar gereja Manang Nama Mulus Sian Gereja ima di hari Kamis 12 Maret 2026 pukul 10 WIB dung sipul PHD ina Kamis. 10 sada di parade Bank BTN open booth dung sipul parmingguon. Hobar tu titing tanggal 1 Februari 2026 sadarion sahat tu minggu naro di patupa pihak Bank BTN do open booth di Garejata boima akar ruas naneng membuka buku tabungan baru. 12 kiris Bank BNI dan BRRI operasional Huria Gereja HKBP Yogyakarta. A. Kiris BNI marha perluan tutok toripe dohot sumbangan pembangunan. B. Kiris BRI operasional Huria marha perluan tuguan tahun manang pilihan bulanan H. Mulateon dohot sumbangan. 10 tolu panitia pembangunan ala hurang dope dana 186 juta rupiah na laho penyelesaian tu pemborong ukap marohata laho pasaton tok ripe pembangunan asaboy dilunasi tu pemborong. Dipangido tu akar ruas temangga nampan transfer kiris asa dikirim scan slip transfer asa data bank dang tersurat guarni nama ngalehon mulodang adong di surat GBNN. 14 laporan pasikopon namar hadumuan tu sound system boima dibereng songana tersurat. 15 mangulului pangajari tu guru sekolah minggu bajar remaja multimedia song leader tim musik dohot operator sound. Pinangido maturuas nokap rohana laho mangurupi pakobasion dihuriai lau parsidohot mamelehon dirina laho pauliulihon akan narikot hobar tu talet tanabe asa mendaftar matu sintua manang tu sekretariat ni Huriata. Saplonom pasaton selama ulang tahun hari hatu tubuh dohot pardongan sari peon. Saluhut para halado dohot ruas ni Huria pasaton selamat ulang tahun matu ruas nama ngolopon hari hatu tubuna dohot nahot ripe mamuka tanggal sada sahatu tanggal 7 Maret 2026. Ainang gabe mamora dohamu di bagasan ibana di saluhut nai disadok hatai nang disude pangat tusion. 10 pitu ruas namar sahid di rumah sakit dohot nagale dope pamatang na di bagasna boy mata bereng songon natar surat. 10 walu bunga di langgatan di Parmingguon Sadarion 8 Maret 2026 imasian keluarga MO Hutapea JRM Sipahutar molate di keluarga jalasai ditabai tuhatama pasu-pasuna tunasida diakar ruas naneng manubang bunga di langgaton boy mama kubungi sintua dokter anda RLCH boru nadeak 10 sia bibel si jalan mingguon boin mata jaha songan natar surat. 20 jadwal hari tahun di Huria di Parmingguon asarap mahita mamereng mulai siang tanggal 8 Maret 15 Maret 22 Maret dohot 20 sia Maret 20 sada parhepengon siang tanggal 27 Februari 1 tanggal 5 Maret 2026 boy mata bereng songan natar surat songan ima titing di hita sadarion. Shalom. Thank you.
dameni debata nasumurung sian saluhut naroha imana mengaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta tabuka maturpuk jamita di parmingguan sadarion sada kronika manang tawarik bidu 22 ayat 14 tu 10 sia. Sada kronika 22 ayat 14 tu 10 sia. Di dogma songonon jala idama di bagasan hasusarpe au nasai laun nungahu paradehian di joroni jahuba 100.000 talenta sere jala 1 juta talenta perak yang gotobaga dohot bosi dang dapot dibangun di bahen hinagodangna toleaka parhau dohot batu nungahu parade ikon tabaon mudo petusi akup ni ima cetorop aka tukang diho aka padak-dak batu aka tukang batu doho tukang hau doho torop halak napade di ulaun maragam-ragam tarengotu sere perak tobaga doho bosi dakal bilangan godangna tole hehe maho jalaulahon sai donganani Jahoba doho dungi di dokon si David ma saluhut iduk ni Israel asa ditolongi nasida si Salomo anak nai nin nama da Jahoba debatamuna mandongani hamu dalam mardame hamu humali yang dibaen ainu ngapola di pasahat ibana aka isini tanoi tu bagasan tangaku jalanunga patu tanoi diadopan ni Jahoba do diadopan ni habangsona diadopan ni bangsona atong padiri hamu marohamuna dohot hosamuna mengelului Jahoba debatamunai jalahehe mahamu laho paulihon inganan nabadia di Jahoba debatamunai asa masuk binoan poti parpadanan ni Jahoba dohot ula-ula ni debata akan nabadiai tu bagasan joro si Paulion di goar ni Jahoba ima sahati turpuk hurian itu hatta ni Raja David doon manang si Daud tu iya nakonna si Salomo sasiktongna marsakap do si Salomo si David laho paulihon bagas joro manang gereja di tonga-tonga ni harajau ni Israel nunga disakapi ibana nunga dihirim rohana au manian pajongjong gereja au manian pajongjong bagas joro alai molo tabereng anon di bagas tabe bidu 22 on di ayat pawaluhon dang di luas debata Raja David pajongjong bagas ni debata dang di paluas debata Raja Daud pajongjong gereja ala niaha ayat walu madok ala nungagok mudar tangan nisi Raja Daud Allah tidak mengizinkan Raja Daud mendirikan bait suci karena tangan Raja Daud sudah berlumuran darah. Apa maksudnya berlumuran darah? Karena Daud suka berperang untuk memperluas kerajaannya. Jadi Tuhan tidak mau kerajaan Allah dibuat dari tangan yang berdarah. Itu makanya Tuhan mengatakan kepada Raja Daud, bukan kamu tetapi anakmu lah yang mendirikan bait Allah. Padahal Daud sudah mempersiapkan segala sesuatunya. Tadi kita baca
ngadi paturebana sere perak tobaga bosi dohot akan asing rapatan hamwa kamang hamwa kenang akan ginami na posubulung remaja tinggal bergerak nama anggobahan dohot akatukang ngarade tinggal paulihon nama alai debata madok bukan kamu tetapi anakmu. Ternyata dari sini kita belajar rencana kita pun bisa tidak disetujui oleh Tuhan. Jadi siapa di sini yang mungkin pernah atau sering mengalami hal yang demikian sama seperti si Daud, padahal kita sudah merancangkan suatu perencanaan yang sangat baik, bahkan sudah disusun dengan rapih. Besok harus begini, nanti begini, begono, begino, 2026 maunya begini, 2025 begini. Tapi bisa saja Tuhan mengatakan no kepada apa yang kita rencanakan. Jadi jangan kaget kalau Tuhan mengatakan tidak kepada apa yang saudara rencanakan. Karena Raja Daud sekalipun Tuhan melakukannya. Sekarang pertanyaannya, apa respon Daud? Apa tindakan Daud? Dung diboto ibana, ditolak debatama sakapnai. Daud tidak menarik diri dari Tuhan. Dang nagabe badele ibana. Dang nagabe marungut-ungut Raja Daud. Molo dang dipaluas debata sakapnai pajongjong bagas joro daun. Jala Daud, dia tidak mau mencari kambing hitam, dia tidak mau menyalahkan. Justru Daud dia dengan rendah hati. Daud menerima kehendak Tuhan. Jadi ini cocok untuk kita, karena banyak kali rencana-rencana yang sudah kita buat. Siapa tahu kita nanti akan menjumpai seperti yang Daud jumpai dalam khotbah ini. Kalau itu pun terjadi, ingat, tetaplah rendahkan hatimu di hadapan Tuhan. Karena bagaimanapun, kalau Tuhan mengatakan tidak, ya tidak. Kalau Tuhan tidak menyetujui, hebat pun kita, pintar pun kita, kuat pun kita, kaya pun kita, kalau Tuhan mengatakan tidak, gak bakal bisa jalan, nggak bakal bisa terwujud. Tidak. Oleh karena itu sikap kita ialah menerima kenyataan hidup dan mensyukurinya, karena kita yakin rencana Tuhan itu lebih indah daripada apa yang aku rencanakan. Imana parjolo pointer jamita sadarion napa dua hon ala nakaning ditonahon debata tu si Raja Daud dang ho alai anakmu ma atong di paradesi Raja Daud ma tu anakna si Salomo ditonahon ma Salomo songonon ikokko didok debata pasauton pajongjong bagas joro harus kamu jalangahu parade on akatukang penungahu parade tinggal bergerak nama kuren itu hatta berarti denggando adong perencanaan nang penakening hudok adong do disada partikian. Tuhan mengatakan tidak kepada rencana kita, tetapi Tuhan mengizinkan Raja Daud untuk mempersiapkan generasi berikutnya supaya berdiri bait suci di tengah-tengah wilayah Yerusalem. Berarti jemaat HKBP yang hadir pada saat ini, persiapkanlah dirimu sebaik mungkin, karena pada saatnya kelak kita juga akan mempersiapkan orang-orang yang akan melanjutkan pekerjaan kita. Songon na pinatorang ni turpuk jamita sadarion imana paduahon na patuluhon. Fokus mahita di ayat 10.
Mari bekerja. Kalau ada yang bawa Alkitab bahasa Indonesia dikatakan, ayo mari bekerja. Selanjutnya serahkan sama Tuhan. Ayat ini enggak mengatakan begini, serahkan sama Tuhan. Tidak hanya itu, tetapi ayat ini mengatakan, ayo mari bekerja. Selanjutnya serahkan sama Tuhan. Berarti Daud mengatakan kepada Salomo, tetap harus ada usaha untuk mendirikan bait Allah. Bait Allah bukannya bim salabim langsung jadi tanpa ada usaha, tidak. Tetapi harus ada pergerakan, harus ada action, harus ada kegiatan, harus ada aksi supaya jadi bait Allah itu. Dari sini ternyata kita belajar bahwasannya betul apa yang sering kita dengar selama ini, berdoa dan bekerja. Berarti dari sini saya harus tetap untuk belajar dan bekerja, dan jangan lupa untuk berdoa. Mengapa? Ternyata ada wilayahnya manusia dan juga ada wilayahnya Tuhan. Wilayah manusia ialah bekerja dan berusaha. Wilayahnya Tuhan ialah memberkati apa yang kita kerjakan. Jadi kalaupun sekarang di sini banyak mahasiswa yang harus belajar dan belajar, ingat itu wilayah Anda. Kami yang sudah bekerja, itu wilayah kami yang sudah bekerja. Selanjutnya, serahkanlah usahamu kepada Tuhan. Itu sebabnya Tuhan memberkati orang yang mau bekerja. Tuhan memberkati orang yang mau belajar. Tuhan memberkati orang yang mau membaca buku. Tuhan memberkati orang yang mau latihan, exercise, terus latihan, mengupgrade dirinya supaya lebih meningkat. Kalau saya tanya nih, saudara-saudara mahasiswa, lebih condong kemana? Mencari indeks prestasi kah? Atau mencari ilmu? Saya tanya dulu, mahasiswa, kakak, mencari IP atau mencari ilmu? Mencari ilmu. Sebelah sini, mahasiswa, sudah bekerja. Mencari IP atau mencari ilmu? Ilmu. Sebelah sono, sebelah kiri saya, mencari IP atau ilmu? Bro, ilmu. Wah, ini jangan nyontek ya. Ini sebelah sini, mencari IP atau mencari ilmu? Apa bedanya mencari IP atau mencari ilmu? Kalau IP bisa ku ambil bangku belakang, ku bikin kopekan. Betul gak? Yang penting IP ku 3,8 minimal, sehingga IPK ku nanti cum laude. Tapi di dunia pekerjaan bobangun, gak tahu apa-apa dia. Diteslah wawancara, nggak tahu dia, padahal IP ijazahnya 3,9. Berarti dia tidak bisa mempertanggungjawabkan nilainya. Betul, kita butuh IP, betul, tapi jangan lupa ilmu itu juga lebih penting. Carilah ilmu, maka IP pun nanti akan ikut dia di situ. Itu makanya Yesus mengatakan, lului maharajauni debata tabahonon nama aka odeng diho. Carilah dulu kerajaan Allah, lalu akan mengikut itu nanti berkat itu sama Anda. Oleh karena itu, kalaupun saudara-saudara mahasiswa harus berusaha sampai, mungkin ada yang sampai larut malam belajar, pokoknya saya harus belajar dan belajar. Ya itulah nikmatnya sebagai mahasiswa.
Karena pada saatnya nanti Anda akan lulus. Kalau sudah bekerja, yakinlah Anda akan rindu kembali menjadi mahasiswa. Apalagi yang tinggal di asrama. Kenapa kok aku cepat kali lulusnya? Karena dunia kampus itu tidak terlupakan. Makanya nikmatilah selagi ada kesempatan menjadi mahasiswa. Belajar, ketika Anda belajar, di situ Tuhan memberkati. Yang terakhir, ternyata khotbah ini memfokuskan kepada Tuhan. Meskipun Daud sudah mempersiapkan segala sesuatu, tapi bukan ini yang penting ternyata. Yang penting apa? Carilah Tuhan. Ayat 19. Padiri hamuma rohamuna dohot hosamuna roha. Carilah Tuhan melalui hatimu dan melalui jiwamu. Berarti kalau kita mau mencari Tuhan, pakai hatimu dan pakai jiwamu. Apa hati? Menurut Amsal 4:23, Amsal 4:23 di dok songonon. Sian saluhut si jagaon, gumodang ma jaga roham, ai sianido ruar akamual hanguluan. Berarti hati inilah pusat keinginan, emosi, pikiran. Di sini dari hatilah dikirim ke pikiran sini. Baru dikirimlah ke perkataan, dikirimlah kepada tindakan. Jadi kalau ada orang yang bertindak di luar dari norma kekristenan, berarti hatinya kurang beres. Berarti ada yang salah di sini. Karena di sini semua dari hatilah terpusat semua kehidupan ini. Kalau kita disuruh untuk mencari Tuhan, berarti hati kita dulu harus beres. Di sini dulu. Jangan sampai kecolongan hati Anda. Karena kita mau mengundang Roh Kudus menguasai hatiku. Kalau di sini sudah beres, hatiku ini sudah milik Tuhan, maka pikiranku milik Tuhan. Otomatis itu. Tanganku juga milik Tuhan. Mataku juga milik Tuhan. Idu bahen padiri hamuma rohamu dohot hosamu nepes, jiwa, soul, napas kehidupanmu. Berarti kita harus mencari Tuhan dengan hati, dengan napas. Artinya totalitas kita untuk mencari Tuhan. Apa itu mencari? Daras, memeriksa, meminta, bertanya, berkonsultasi. Menukun tu debata, Tuhan apa yang harus aku jalankan di tahun 2026 ini? Besok hari Senin, apa yang harus aku lakukan? Skripsiku Tuhan, masih bab 1, mandek. Sudah 2 bulan. Itu pun masih mending ya, ada yang masih kata pengantar. Apa yang mau aku tulis Tuhan? Aduh bingung kali aku ini. Tanya Tuhan. Sukun debata, ajari aku Tuhan. Pakai mata ngaki Tuhan. Lahu manurat mengetik. Apa yang mau saya ketik? Tuhan besok aku mau menjumpai dosen pembimbing. Ngeri-ngeri sedap. Bantu aku Tuhan supaya aku mampu berbicara dengan dosen pembimbing. Lembutkan hati dosenku Tuhan. Mau lu mereng udang itor muruk. Jadi apapun yang kita lakukan, kita semua berkonsultasi dulu dengan Tuhan. Imata dani halak mengelili bata. Atong hamwa kamang hamwa kainang. Na akang ginami remaja na posubulung na marminggu di partikianon. Mari cari Tuhan, maka Anda akan menemuinya. Amin. Partanyang mahita. Mau lihat tema di ho debata ala nunga di patorako hatam dihami nang petutu di sada partikian dang di paluas ho akar rencana nami. Ajari hami Tuhan asa toktong hami marbenget ni roha.
Jala olo hami tutu para dehodiri mengula huhut martangiang. Disi matutu hami dapotan pasu-pasu. Disi matutu hami Tuhan dapotan hagogonmu. Jala huboto hami. Dida hodo saluhut na hupatu pahami. Ida tatap ma ruas ni huriam. Tarlumobi akka naposubulung. Nasida mahasiswa-mahasiswi na marsiajar di kota Yogyakartaon. Ramo tima amang asa martaba-taba parbinoto nasida. Ko matutu da mangalihon hasabaron mandongani arian dahut borngin jala mangalon hipason dohot mamasu-masu akan tua-tuana nadong di Jogja dohot nadong di Bunapasugit manang di dia petaho akan atoras ni naposubulong namyon. Tuhan atik tungadong di tonga-tonga ni Rosni Huriam na di bagasan parsahiton ho matutu padaw ni bolon di nasida to akan na bergumul manang na dia petutu parukilon na dia do pibanas sunengon homa Tuhan na melupakirimon mauliate manung ngahubege hami nakingan tikting partangan pasyon na paduahon ruas na tabba dohot ruas di Huriam na marulang tahun pardongan saripeyon dohot hatutubu nang akan nang pasahaton hamauliateon saluhut na Tuhan bebahin sangat matutu di guarmu diaka tikting di tonga-tonga ni Huriam mulak kami sian permingguanon dongani mahami atong muliati madiho maritejis semertangiang amin. Hita marede pasahato pilihan.
koma peliata tu debata martang yang mahita ale debata amana mina di banua gijang o do harorani saluhut seleun lehona dinggan dohot nasa ulibasa nama uliutus upasat hami masya na nilihon mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabe uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramo tiasa huparasya kami pelianon patibulho na rajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam mutadah hami godang ni seleun lehon mitu hami asalam girgir hami mandok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di banua gijang say pinorbadia magwarmu say Roma harajaonmu say saut molomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami unak kami togihon tu panguncunan pelua mahami sian pangago di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala sayasima rohana marni daho didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim